Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Naing pukotama parbinggot tadi managoton martangyang nakokom mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Marende mahita sian bukuede 574 ayat sada sahatro di ayat 2.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanon. Amen. Saitangi honma suaraku ale Jehovah molo jujowau, dido rohaku homandok, lului hamuma kabohiku, atong bohima nahulului ale Jehovah, sayunang mata bunihon bohim marado punau, Jehovah do panondangi diau dohot hatuoku, tung midai sema mabiarau, Jehovah do partano batoan ningoluku, tung midai semau biahaton, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai dohot hapistaran na siakoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamion. Leon mahiras ni roha di naposom na majami tahun hatam, asalam pita jalalam gadda huriam nabadiai. Patok tong mahuhut rohanami mangului ho sahat rodi ujung di bagasan haporsiaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangihon mapatik ni debata di minggu eksau di sadarion, ima sian patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unako manako. Dia do lapatan nii ondo, ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hitaulo mandobo hepeng di dongan jolma, manang mabain bisuk-bisuk, mangala cupon boniaga, ikon si pagadaun ni rohatta artani dongan jala si ramot tonoton. Ima sahatna rap mangidugugu mahita lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Jai
tatopoti ma dosata tujulu ni debata amartangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugun na sohatu dosan para siroham bidahami na dangolon narodo hami tujulu manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahaton do hami tubu jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian saluhut do hami manimbil sian akka dalanmu macai godang do pangalausion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan alani dengan di basam dohot asini roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalausion nami saingot mahami hombar tu asini roham dohot dengan ni basam alani guarmu ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Alani pangalau siota do umbahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata. Jala dibahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon mandi debatana di ginjang. Tabegema hatani debata turpuk niari minggon sian Yohanes 5 ayat sada sahat rodisia margati soring mahita majahasa. Salpuni adong ma pestani halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Yerusalem. Marpeahan do disi torop halak nahacitan nama pitung nasarion natiarapon akka napaimahon hagugucang niaiki. Ayo disuruh-suruhan di debata do tuat marombas-ombas sebagasan pardiani manggucang aiki. Asana parcolo bongot ni hagugucang ni aiki gabe malum do manang dia pesahitna lohot tu ibana. Alai adong madisi sahalak naung 30 tahun liling namar sahid. Di ida Yesus ibana peak disi jalan botoma naung pola lele ibana disi gabenina mamandok ibana naing malu po. Jadi di dok namar sahiti mangalusi ibana ia lituan dang adong perhuauku na manuguau tu paridiani dihagucangan ni aiki ay mandok rodo piau nunga dijuluani nasing ngahumijur. Dungi nina
Jesus mamando ibana. Hehe maho, hidak malagem, mardalan maho. Jadi pitor hisar majolmai, dihindat malagena laos mardalama, alai ari sabat dotoho nasadari. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon ma hapor seaot tai songon na hina tidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu banua toru. Namulak mangulu dari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hundul tu sia mundebata Jehovah amanai parguna sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sugut tu tanon mangu mihalak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia. Huria hato panihalak Kristen akka nabadia. Dohot dihasani dosa, dohot dihatai namandok. Mulak mangulu sugut dagini halak nong mate. Dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Oras madita salutna. Tabigema tikting di Huriata HKBP Romangun Minggu 20 Mei 2022. Pertanyaan week. Diganup hari Rabu pukul 10 siang wib patu pon di Huriata do pertanyaan week marhite tatap muka di gereja dohot live sian YouTube HKBP Romangun. Pinagi do tuhita asa mandohoti pertanyaan ini di gereja Manang sian Bagas Tabe. Pandidion Nabadia. Di hari Minggu 5 Juni 2022 di Parminggun pukul 10 wib patupon ni Huriata do Pandidion Nabadia tudak danak jalan atoras nanai membuan dak danak asa manjalo pandiat ro mendaftar dohot mangar guru di gereja ta masuk hari Jumat 3 Juni 2022 pukul 10.30 wib. Jala dibuan ma surat pengantar sian situawik dohot kartu keluarga Huria. Parmingguan sekolah minggu. Parmingguan sekolah minggu secara tatap muka mula atama di bulan Juni 2022 on jala pinanggido tu sude dak danak sekolah minggu dohot natoras asa mangarade mendohoti parminggoni. Pesta parningotan haroro ni tondi Purbadia. Marsogot Minggu 5 di tanggal 5 Juni 2022 hari Minggu ima pesta parjulo Ari Haroro ni tondi Purbadia.
Patupo ni huriata do permingguan songon minggu nasional di gereja jala papungpulianta do hita imatu pelayanan sending HKBP. Di Senin tanggal 6 Mei 2022 ima pesta paduaon di hari haroro nito di Perbadia. Patupuan ni huriata do pertanggang sahali ima masuk pukul 10 siawib marbahasa Indonesia. Sude ruas ni huriata pinanggido asa mendohoti pertanggang ani. Kebaktian Padang Seksi Pendidikan. Di hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul 7 saat pukul 10 WIB Seksi Pendidikan Rapdo siswa penerima bantuan beasiswa Patupahon Kebaktian Padang Maringanan di Taman Wiladatika Cibubur. Pinangido tusude anggota Seksi Pendidikan dohot siswa penerima bantuan asaro mandohoti kebaktiani. Aksi donor darah. Seksi Kesehatan HKBP Romangun Rap Dohot Palang Merah Indonesia naik patupon aksi donor darah di hari Minggu 5 Juni 2022 mulai pukul siawib meringanan di gereja HKBP Romangun dot syarat naboi mandohoti aksi donor darai ima sada berbadan sehat paduahon umur di atas 17 tahun tolu berat badan lebih dari 45 kg. Opat mengisi formulir palimahon menjalani pemeriksaan tekanan darah, berat badan, dohot golongan darah. Tua karuas nanang donor darah, boy imam mendaftar tu inang Dr. Mastiur Banjarnahor HP 0822 8200 9008 paduan tu inang Dr. Erdiana Silalahi HP 0812 8128 911. Senam berirama SPH. Ganup hari Rabu mulai tanggal 1 Juni 2022 pukul 16.30 WIB Seksi Perempuan Huria Manang SPH HKBP Romangun Marhite Koordinator Pendidikan Naim Patupaon senam berirama meringanan di alaman di gereja Jala Sudi anggota punguan paduan suara Ina Dot Ina Sianwik Pinangido Asaman Dohoti Sinami. Pengadaan sepeda motor. Hombartu Haperluan Pekabaran Injil di daerah pedalaman Indonesia, Departemen Marturia Kantor Pusat HKBP perlu maniadahon sepeda motor laut transportasi ini tim Pekabaran Injil. Hombartisi asa sude ruas niuriat HKBP Romangun berpartisipasi papungun dana laut pengadaan sepeda motori. Sosialisasi penerimaan murid baru TK Sinantam. Hombartu penerimaan murid baru TK Sinantam Minggu Sadarion 20 Mei 2022 di Sude Parmingguan Sipul Manjatikting pengurus Yayasan Sinantam pasaton sosialisasi taringot tu penerimaan murid barui. Turnamen e-sport HKBP Jabodetabek. Hombartu ari ulang tahun HKBP Romangun palima walu tahunon dohot tahun kesehatan. HKBP Romangun neng patupa turnamen e-sport HKBP Jabodetabek. Pendaftaran perwakilan HKBP Romangun dimulai tanggal 20 Mei 1 tanggal 5 Juni 2022 marhite website www.hkbpromangun.id. Jala keterangan lebih lanjut, boy menghubungi HP 05 sia onom 01 onom 500 tolu manang 0857 5674 melalui WA. Malam puji-pujian. Melcoir manang paduan suara pria HKBP Romangun di bulan Desember 2020 sada terpilih gabi wakil Provinsi DKI Jakarta Tupes Parawi Nasional Pasapultuluhon tahun 2022 tanggal 10 sia 24 Juni 2022 meringanan di Yogyakarta. Hombartusi di hari Sabtu 4 Juni 2022 pukul 10.01 WIB meringanan di gereja di Patupado ibadah pemberangkatan dohot malam puji-pujian. Ruas niuriata pinangido asaro mandohoti acara i. Penerimaan sidik khusus
guru sekolah minggu dohot TK Sinantam. Penerimaan sidik khusus guru sekolah minggu dot penerimaan murid baru TK Sinantam HKBP Romangun boi mata jaha di harotas tikting manang di website HKBP Romangun. Tikting naing marbagas, tikting paduahon, naing manjalo pasu perbagason ma Gabriel Ronald Parasian Siregar, sian ruas ni HKBP Romangun Wik Romangun Sada, anak ni yang Romulus Siregar, tubuh ni inang Artaria Buru Hutapia, Dohot Oroana, Stella Erdalovita Silaban, ruas ni HKBP Romangun Wik Cipinang, Buru ni Amata Herjon Silaban, tubuh ni Inata Roida Buru Siaturi. Masuk-masun hari Sabtu 10 Juni 2022 masuk pukul siawib di gereja HKBP Romangun. Tuhata mana masuk nasida gabe parsaripo nadenggan di tongat-tongata terlumobi di joloni tuhata. Namoding. Nah di hari Rabu 25 Mei 2022 nungan jumolo bonding salak ama ruas niuriata Insinyur Tagor saat manahan Pardede, umur 77 tahun, hina baluhon inata, Tiolina Borusiaan, alamat Jalan Cempaka Putih Tengah, Tulu Strip 9, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Pemakaman di Buna Pasogit, Balige, Toba, Hasudutan. Tuhatama nama ngalian gogo dot pengapulian di keluarga namar sitaononi. Pilihan dot aka udut ni bobua, tajahama di harotas tikting naun pinaradi ni huriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dot ulot aka sifat pota bain sangap di uguarna song ni matikting di huriata minggu sadarion horas. Shalom. Nahi hormatan amang pandita silalahi, amang dohotinang sintua parhala du HKBP Romangun, sosongoni dihamu na tutua nami ama dohotina, sosongoni naposo bulung HKBP Romangun, horas madita salutna. Diso nami amang inang marsatabi jongjong songon mewakili pengurus Yayasan Sinantam, neng mga lehon sepatah dua kata taringot tu sekolah HKBP Romangun Ima Yayasan Sinantam. Adorang hupasat kami hatanami tak saksi homa video lagu puji-pujian siantika Sinantam. Sinantam dibentuk oleh Gereja HKBP Romangun
sesuai dengan SK Pendeta HKBP Rawamangun nomor 3 /Pendeta Resort /RM PYS /1/2010 tanggal 13 Maret 2010 yang beralamat di Jalan Wisma Jaya Blok J6 seberang Rumah Sakit Persahabatan. Tujuan pendirian yayasan adalah menyediakan fasilitas kegiatan sekolah minggu milik HKBP Rawamangun yang mandiri dengan izin lokasi kegiatan sekolah anak usia dini atau TK sehingga bisa diterima oleh lingkungan masyarakat sekitarnya. Visi Sekolah Sinantam menjadi sekolah anak usia dini Kristen yang unggul dalam pengenalan akan Tuhan, ilmu pengetahuan, dan kehidupan sosial. Misi Sekolah Sinantam memberikan pendidikan berkualitas melalui proses pembelajaran yang mengembangkan potensi dan motivasi anak didik sesuai dengan nilai Kristiani. Untuk terus meningkatkan mutu pelayanan pendidikannya, maka TK Sinantam juga sudah terakreditasi untuk pertama kalinya oleh Badan Akreditasi Nasional PAUD pada bulan November 2018 dengan hasil B. TK Sinantam saat ini menyelenggarakan 4 program kelas antara lain toddler usia 2 sampai dengan 3 tahun, ada 2 siswa, playgroup usia 3 sampai 4 tahun, ada 11 siswa, TKA usia 4 sampai 5 tahun, ada 27 siswa, serta TKB usia 5 sampai 6 tahun, ada 36 siswa. Jumlah murid TK Sinantam berjumlah totalnya adalah 76 orang saat ini. Kegiatan belajar dilakukan dengan kurikulum nasional, dasar pengajaran nilai Kristiani, dan bahasa pengantar bilingual, English dan Indonesia. TK Sinantam menjadi sekolah yang menyenangkan bagi anak-anak dengan menggunakan alat peraga yang komunikatif, serta metode pengajaran yang sangat menarik meskipun dilakukan secara hibrid, online dan offline. Pengenalan firman Tuhan juga dilakukan pada saat belajar di kelas dengan alat peraga yang juga tidak kalah menarik, termasuk pengenalan tokoh-tokoh dalam Alkitab. Kegiatan pendidikan dimulai pada bulan Juli 2010 dengan jumlah murid di tahun pertama berjumlah 23 orang dan terus bertambah setiap tahun, dan posisi di tahun ajaran 2019-2020 yang awalnya berjumlah 112 orang, namun Amang dan Inang karena dampak pandemi COVID-19 di tahun ajaran 2021-2022 menurun drastis menjadi 76 orang. Pengurus Yayasan Sinantam sangat berharap jumlah murid yang berasal dari HKBP Rawamangun dapat bertambah lagi dengan peran serta dari semua Amang dan Inang mendaftarkan anak-anaknya maupun pahopunya, dan boleh memperkenalkan TK Sinantam kepada jemaat lain di luar HKBP Rawamangun. Murid TKB yang akan lulus tahun ini berjumlah 36 orang, dan murid baru yang baru mendaftar baru 20 orang. Target jumlah murid di tahun ajaran mendatang adalah 85 orang, sehingga masih dibutuhkan 20 orang murid baru. Biaya pendidikan di TK Sinantam sangat bersaing apabila dibandingkan dengan TK yang lain, terutama TK yang sudah menggunakan pengantar bahasa Inggris serta pengantar alat peraga yang atraktif. Amang dan Inang bagi jemaat HKBP Rawamangun diberikan potongan biaya iuran tahunan sebesar 10%. Guru-guru di TK Sinantam sangat berpengalaman dan berdedikasi mengajar serta mengasihi anak-anak didik dengan sepenuh hati mereka.
Di tengah pandemi COVID-19, bahan pengajaran tetap diupayakan dengan maksimal, dengan alat peraga yang sangat menarik, dan waktu pembelajaran yang efektif buat anak dan orang tua. Sesuai laporan Badan Audit yang telah dilakukan setiap tahun, diketahui bahwa titik impas atau break even point pelaksanaan kegiatan pendidikan di TK Sinantam berada di jumlah 85 murid. Sehingga bila di bawah 85, maka akan terjadi kekurangan hasil kegiatan dan bisa menyebabkan saldo dana yang minus. Efisiensi pengeluaran biaya telah dilakukan pada masa pandemi COVID-19 dan jumlah tenaga pengajar juga amang dan inang telah dikurangi. Hal ini dilakukan demi mempertahankan kondisi operasional TK Sinantam agar dapat bertahan melalui pandemi COVID-19 ini. Untuk seluruh pengurus Yayasan Sinantam juga tidak menerima imbalan atau honor dalam bentuk apapun semenjak berdirinya Yayasan Sinantam. Pada kesempatan yang baik ini, Amang dan Inang, Yayasan Sinantam mengharapkan dukungan semua kita untuk membesarkan TK Sinantam secara bersama-sama dan bergotong royong sehingga jumlah murid dapat bertambah dengan membawa anak, cucu, keponakan, dan saudara kita untuk didaftarkan di TK Sinantam. Sesuai dengan ulangan 6 ayat 7, kata Sinantam berarti mengajarkan berulang-ulang kepada anak-anak kita. Demikian juga kami mengetuk hati Amang dan Inang dapat memberikan dukungan untuk pengajaran Kristiani yang berulang-ulang kepada anak-anak generasi masa depan, baik di sekolah TK Sinantam maupun gedung sekolah minggu Sinantam ini. Salinai dihamu amanami dot inanami na tua-tua nami namar minggu di pukul 10-on manang ruas nami namar minggu secara live streaming mangido dot gomos sami amang inang molo adong pahupumuna malang iana komuna da berumur 21 tahun boima direkomendasikan manang marsikola di TK Sinantam. Ima hatasian nami mewakilin pengurus melate godang ma di pasu-pasu Tuhan di Batang Mahita. Horas. Ege
Dameni di bata nasumurung sian saluhutna parrohaon ima namang ramoti ate-ate doho pikiran munabi. Amin. Horas madita sudi. Nah hadir amanami inanami ahanggi do pinaribot di garijaon suaksongoni nama dohoti ibadon marhite-hite live streaming di bagasna manakpe di bagasa perdalanan horas madihamu saluhutna. Hatan itu hatta imanagabe jamita di mingguta sadarion sian pesalmen bidu 10 pitu ayat sada saat rodi onom. Sai tangima hasitongan ali jahuba tangihom alu alukon. Sai tarehom pinggolmu tu tangiakon sian bibir naso marpangatci. Sai dapotan uhum maahu sian bohim. Sai ditatap matamma hasitongan. Nunga di dodo horo haki ditikir hobor nginnai dilala hodo au hape dang adong jupakko hupopangi do akka pikirakku asa unang mangalahosi pamangak. Sai marjaga doau di laka-laka ni jolma si pangarupa. Diaka pabaenan ni jolma dopa hata ni pamanganmu. Sai di iut-iut laka-lakaku do akka bugasmu. Dang mau raor pangalakaku. Sai hodo hupa jojo. Ai dialusi hodoau ale debata. Sai tare homma pinggolmu tuau tangi homma hatakon. Ima sahat. Minggu tasadarion ima minggu eksaudi manguduti dope minggu rogate ima dari minggu nasal. Molo minggu rogate ima minggu tangiang martangiang makatai dohot debata. Manang di bagasat pakkatayoni adong ma akka puji-pujian doho pangiduan. Dungi di tangiang tu debatai adong ma bagian nasobui terpisahkan tarsirang sian akkana porsea ima hasahatan ni tangiangi holat tu debata saping. Nah, nuaeng minggu eksaudi ima minggu nama joluani ari haroro nitod di porbadia. Jadi marhite mingguon songon sada tema na sentral ima tangiang mangidohon asa dilehod debata manang diusehon debata todina dohot pangurupion ni debata. Eksaudi sian hata Latin audi domine exaudime lapatanna tangihom maau ale debata akka pangiduhan nahu pasahat tuho. Songon si Daud naturus manurus dang macadi ibana
ala siantikki haposo onna pe di tonga-tonga ni bagas i amana di Bethlehem nunga tardok partangiang ibana. Jadi dang nagabeheran hita molo ngolu ni si dauton sa sitong na imangolu partangiangan. Ngolu na mangodolhon partodion. Di tonga-tonga ni na mangadupi akka hasusaan pergumulan ni kehidupan ibana. Sai di suarahon, sai di pasahat, gariada tahe molo diata Indonesia di dok berteriak ibana. Lapatanna sudi hadirionna emosina pikiranna dipahippu lau maswarahon ahado pergumulan nania dupan natu di bata. Jadi di aropon ibana do asa tangi honon ni di bata tangiang lau mengadupi saluhut. Urian na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Rogate tangiang martangiang tu di bata. Anggo eksaudi ima sada suara mangidohot tu di bata. Asa alusan ni di bata. Nasa na pinangiduna. Jadi lapatan na mang inang ahado legalisasi imajohata hudok manang ahado proposal manang ahado molo termasuk ibana songon negosiasi posisi tawar nisi partangiak tu debata asa boy langsung dioloi debata martangiak kita tu debata jota dohita adigat do tangyakku dialusi adigat do debata mangoloi tangyakko pasahuton na hupangidoi. Jadi olat terpusat hibul mahita asa debata langsung mangalusi tangyak. Ape marhitet si Daud na martangiang dison. Boy mahita marsiajar. Nakpe si Daud madok ale Tuhan tangihong mah tangyak. Ului ma tangyak. Lao mangului tutu adong do semacam posisi tawar siak kita. Gok di bagasa Bibeli narasi-narasi manang cerita kisah-kisah antara si pertangiang dohot debata. Ragam do di bait debata carana lau mangaleon alus mangului tangiang nya kana porsea. Atong ahama. Ubaen na boy hita mangido tu debata asa alusan ni debata manang ahata uhumna ahado hakta nata ajuhon tu debata asa boy debata manekken langsung proposal pangiduat tatu debata amang ina diajari manang marsiajar hita siat tangiang ni si Daudo didok nakit tangihon hasitongan aleja hubah alu-alukon say tareho pinggolmu tutang yakon siya bibir naso marpangatsi.
Lapatannya di atas Indonesia. Dengarkanlah Tuhan perkara yang benar. Perhatikanlah seruanku. Berilah telingaku akan doaku dari bibir yang tidak menipu. Jadi tema ni jami tata ditangio debatado jojo ni partigor. Jadi sada proposal, sada posisi tawar, tua dopan ni debata, mangido si pangidota adalah orang yang benar. Halak partigor. Betul do partigor yang benar si Dauton? Apakah dia sudah benar maka dia berani mangidohot tu debata martangiak tu debata. Amang ina. Tidak ada orang yang benar. Dan ngadong halak natigor. Yang ada adalah orang yang dibenarkan. Molo songoni dang adok partigor do pehita atong ahama kekuatata posisi tawarta pansahat tu debata pangiduatai molo sotigor hita na parju marhite-hite tangiang nisi Dauton di pabuai ba nama situasi hadirion hajongjongan doho pengalaman na maradopod debata. Sai daputan maahu sian bohim sai ditatap matamma hasitongani. Sianom boy berengota. Dia tidak mau mengklaim bahwa dia sudah benar sesungguhnya. Tetapi di pasaibana tu debata. Ho madebata na menilai. Ho madebata na manotuhon. Alai inna si Paulus. Inna si Dauton. Nah. Nunga di dodoho, ditikiro, diselidiki hatiku. Nunga di pabotoho ko sude. Memang dang natigorau menurut ukuran ni debata. Alai sedikit na molo mulak kita tu pesalmen bidu sadai. Martua mahalak naso sahudulat dot akka perjahat. Jadi artinya si Daud meminta di dalam doa bukanlah suatu kebenaran dari dirinya atau perfeksionisme di mana secara perfect. Lapatan na molo perfect dan boy bebena berdosa. Nungapul. Alai dak songoni na ngatusat. Posisi ni si Dauton marningot ibana di pesalmen sadai. Naso olo ibana saudulan dot akka parjahat manang parje. Sianido hita mangatusyo. Sedikitnya didok si Daud. Nunga di dodohoro haki ditikir hobor nginai di lalahoau dang adong Jepang. Lapatanna saleleng ibana ditikii menghadapi pergumulan ini hasusah ini dangolo ibana terpengaruh di keadaan ini. Nak pesipata hurangan ibana dangolo ibana melanggar aturan. Nak pedilili si Saul ibana ale dangolo ibana mangalo si Saul. Dia tahu di mana posisi ibana na sesitong.
Tangolo ibana mangyuton. Molo diulah halak na salah, dia tidak mau melakukan itu. Jadi jelas, dangolo ibana terpengaruh di sini. Odo na nidok. Ko mamenilayau. Nakpesongoni na hutaon, na borat, na hurangan au, dilili-lili au, disusay au, gudang musukku. Naeng manahop, manang mangagohot ngosakku. Ale itu sadong lalu tangakku, balas dendam tunasida. Puncak na ima, dikikisi Saul dalam posisi na lemah. Oh landi tali na masih majujung nai rukung nai. Alai dangolo ibana. Artinya Saul sudah dibawa kekuasaan ibana. Lomo na hiad do mabain manangah tu si Saul. Alai didok ibana. Dang laluok kupodang tuak kahalak nau miniahan ni debata. Alai dibuat ibana marab kebesaran ni si Saulo. Ditiup ibana mai. Jala dipatuduh ni mana matu si Daud, si Saul. Sahutulna nunga di tengahku hosam. Nyom matadana. Nah, jadi bukan dalam arti keadilan dirinya sendiri, kebenaran dirinya sendiri, tetapi juga bukan karena perfect kesempurnaan ibana daun. Dan kita mengatusol. Ale dalam posisi ibana, dan olo ibana mangihutto terpengaruh. Nah, daido satu naing jut-jut. Sada persoalata, baik secara pribadi, dia kaulota di dunia kerja kita si tau pari. Nau jumok jut uhi tatalu. Ala ni pengaruh-pengaruh ni lingkungan situasi. Hitam sana kita pun ikut hitam. Mabuat hebek kalahan naso di dalam na ita pedohon. Mabuat hebek. Tetapi Daud sampai pada saat itu. Omma salah satu posisi tawar ni mana. Danga dokku hula. Songon nani hula ni parcehe parcahati. Orang Pasik itu. Takas doau. Dangoluau mangiut-hiut nasida. Jadi buahadu hita. Ahadu dasor. Ahadu posisi tawar tatu di bata. Ditiki pasat totang yak. Aida jut-jut ganu minggu hita mangidu hasisan ni dosa. Alai mardosa musik. Rohita tu gereja manak tangiang pribadi mangidu hasisan ni dosa. Dungi taulahum musik. Daksonio si Daud itu. Dia maju terus bertumbuh. Artinya dia tidak mau mengulangi dosa yang sama. Hati, ali Tuhan, sesa marusakku, ngau songgahi nakininat tadi jabu. Gabe ohom mahamida dua. Nakpebui hami sa mobil tu gereja. Au supirinat takku di samping aledang masih pakulingak kami. Saha udul rap di gereja tong dang buidope berkomunikasi. Pargogoyaw Tuhan sesa madosaku asau pakulingin at takku na ilabuko. Mantap tangyangnya teh. Alay mulak muse sunguni. Nah, jadi bukan dalam arti kita terus menerus manang nabuape molo hulau pedosa di sesa Tuhan ta idon noni muse. Nabur judo Tuhan pengampun. Nak pemarsalah hulau non ubuat peon ale molo martangi yang mana di sesa Tuhan ta idon. Ale tong diulak-ulak kon.
Daud tidak begitu. Napa dua posisi tawar ni si Daud lau martangiang mangidohon asa di leot debata si pangidohon na dibela debata ibana ima adong evaluasi introspeksi ban. Di dia didok disinakin ima introspeksi ditiki borngin ya. Ditiki bornginau martangiang na hohom duau disi manulikiti rohku sadiri ninna ibana amang ina bahasa pola tiki borngin. Malam hari itu adalah waktu yang terbaik kita berikan waktu sendirian tu debata. Atur hitama manang lau mudu pehita satok kiduk sidung mangap pehita pribadi atau manang ditiki mabegi majahatan di bata pehita lapatan na amang diselidiki si Daud do hadirionna selidikilah hatiku Tuhan koreksi bana introspeksi bana. Alain dada mengintrospeksi bana menurut ukuran nasa diri. Ido bana ditiki borngin ibana sahalakna manang di purumanna manang di kursi kerajaan na ibana ditiki hudul ibana hoho. Alai diingot ibana hatan di debat. Diingot ibana di bata lapatan na disi ditiki na menguji diri na ibana ditiki na mengkoreksi mengevaluasi diri na ibana hata ni di bata do nagabi ukuran eda jujut kita pajupak kita arian burju mahoamang dengan dulumu mitorlas rohatta alai tugas ditiki borngini hudul ho ujima padohan ni dongani tuho madokko burju butul doho burju syadia haroroan ingot nah disido si Dauton dada na mga sahon hasitongan na sa diri bana alay kebenaran di bana diuji bana dohot debata. Ima posisi tawar. Ala didok ikor rohana bojok. Jalana berserah. Martangiak tu debata. Ido tangi honon ni debata. Jadi artinya kita berdua itu perlu aduan nih. Khusuk. Hikmat. Hita sadiri makatai dok debata. Kita ingat perbuatan dan perkataan kita ukurkan dok debata ditiki na borngin ini. Memang Roma debata Roma Tuhan Yesus Kristus. Langgam hidupna sogot manogot nai. Ditogio makasisian na manang sahala na sa diri lao martangiang pulik tu sada inganan. Disido ibana martangiang man. PG hatani debata. Jadi pada waktu pagi kita perlu membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan. Pada waktu malam kita perlu mengkoreksi juga apa yang sudah kita lakukan di tiki borngin. Ala di situ waktu na tepat. Waktu na khusus. Amang ina. Jadi di son naneng dohonon na aha mau ukuran ni. Di pesalmen sada di dok disi. Halak na sitongi, halak partigori, sai patik ni Jehovah do di halomohon, ariad dohok borngin. Luar biasa. Jadi artinya disi, kalau kita mau menguji diri kita, mau menyelidiki hati kita.
Apakah kita mau mengoperasi si tong dona taula dina sadari ada ukuranna. Patik ni Jehovah doatan ni Tuhan ini. Ngaulao si nakipati papi Tuhan. Ngaulao si pati paonopon. Jadi dang kolan nama lugar ni na pajojor pati na sa puluhita. Alay pilih masa datik ya mang inang songonak kana porsia hita nang makatai ta dok debata nang mangidohon kita tu debata. Kan gudang do di patudo diajari tu hatta Yesus. Molo roho tu gereja nang martangiak ko. Ale di ngoto alom mulak ko. Jolo mardame ho. Baru roho martangiak. Coba kita renungkan. Tapa usor-usor johatan itu. Jadi perlu kita banyak tahu firman Tuhan. Perlu kita membaca firman Tuhan. Marningot hatan di bata. Asaido na manugu-nugu hita, na mengkoreksi hita, na memimpin hita. Hatan di bata do nagabi ukuran na mutlak. Amang ina. Jadi kalau hidup kita relakan dikuasai firman Tuhan, lapatan anak kidisi, baru kita bisa melakukan introspeksi na benar. Sulit kita madirita. Tak pola perlu kita lapatan na parjulu mamerin. Odo persiapan. Dan ini sangat perlu. Dan asal nomor tangiak kita tuh di bata. Rata adu piate dua tuluarion. Adok sada anak ni gubernur mau bonom di Batang Aik di Swiss. Sada nahui dari sidak dang dapot dope. Jadi lapatanna baru pengalamannya pertama tuh si. Lapatanna refleksi homma nabudari. Kalau dia baru saja ke sana, dia harus mempersiapkan dirinya. Sedikitnya dia harus pelajari medan. Ikut persiajaran na jolo. Mamereng arusi bidang ni Batang Aiki. Di dia do na bagas, di dia do na tabo, di dia do arus na deras. Di bereng jolo medan itu situasi do kedani. Jadi ulo do sipata songoni. Di sada ulaon hita mamaritaw barita nauli manang laom pasato barita nauli tu akadongat tadak tado dope hadu situasi na niya dupan ni. Hadu pergumulan na. Dungi na paduahon. Iko siap mental do iba. Siap mental dalam arti dia sudah sedikitnya ada terlatih. Bagaimana kak sebenarnya cara berenang? Baru dapat tuluhon. Iko na dong do penopang sarana. Iko dipersiap podo. Manang manukku ni bana tu si jaga aik Batang Aiki. Molo mau pamiaha do pertolongan dia do cara. Jadi ngasal masuk. Berlaku do tu sudah situasi na tadupi. Pelajari dulu medan, baru siapkan mentalmu, siapkan pengetahuanmu, siapkan kecakapanmu. Baru siapkan sarana prasarana. Molo songononan non ahama. Jala ahama buano tuson. Isi do na mangurupian non.
Kunido. Nah, disontoh kita. Nang namar tangyang pianon dalam struktur tangyangin akin urutan nai ope hita pe ko siap do ita. Ido benar di dok si pasan meni siaplah hatiku, siap hatiku Tuhan. Roh tua dupang. Dedang na asal roh tu jolu ni di bata. Siapkan. Boy do persiapan ini dalam arti sudah menjadi bagian di kita. Karena kita sudah lapatan anakin dang maca di hita martangiang, jugul martangiang, somal martangiang. Amang inang. Unang atong alanina roh sita onon para roh susah baru pe martangiang. Nah, jadi napa dua na berikut di dok di son dia do na parjolo dua-dua ca olu sipata. Kesiapan hati kita dan firman Tuhan yang mau kita kuasai, mau kita pelajari. Kena dong di sini. Nah, apalagi di kinuengon. Ngalam dia perduhon perasaan ni akadongan sudah nuaeng rikot ni hata ni di bata. Di sudah dunia kerjana. Di sudah bidang ulona, di pendidikan perlu firman Tuhan. Jadi napa tuluhon? Ado persiapan lau martangiang. Posisi tawar kita kepada Tuhan. Di dok si Daud di son maca hebat. Ate. Sai marjaga doau di laka-laka ni jolma si pangarupa. Dia kapabailan ni jolma dopak hata ni pamangam. Artinya dia menyampaikan kepada Tuhan bahwa ada musuh-musuh. Adong na marsuko ni roha tu ibana. Adong na naeng mangagoho ni ibana. Mabuat osana. Dia sedang berhadapan dengan banyak musuh di sekelilingnya. Hidup benda si patah tangis ibana. Borat di lalai ibana. Nah, molo didok musuh adong dua. Ima external force. Lapatan na musuh sia duru. Ale adong do internal force. Musuh sia bagasan. Ini bisa terjadi pada waktu yang sama. Tak ado piamang. Di ngoluto. Ale adi do si nakpe dia susah nau, nakpe gudang musuhku. Alai di do si Daud di son. Dang molo ibana nakin. Molo di do musuh naon hata aduan ni. Hata mangkang manang hata narwa. Dang do ibana mabalosi. Ini yang ayo do na jojo tita. Aduan ni tahe si pata te na susadar hita. Maradu alo, maradu mucung tu tahe. Itu. Ya ibi toralu satta suri. Baru nak talu ita. Alai si Daud nakin tung naso dohot doau di si mangalusi. Luar biasa. Nakpe gudang kamu susi pangarupa. Na mangarupa au na menekan na. Alai dang doho tau tu cara do pakatayon na sida. Dakui kuti i. Ape sai bogas mudo. Laka-laka mudo hupayutiut ali Tuhan. Wah luar biasa. Ida haita. Yesus yate. Nakpe direhe, diutulak, dicaci. Molo marsiajar hita lapatan nakin. Mamereng song dia do sikap ni Yesus mengadupi akan nama kasuguhun ibana. Ohom ibana songon biru-biru na tinugu tu pamotongan. Laco makuling ibana. Artinya dia tidak mau membalas. Ay mono masih lusak kita, kapan selesainya? Nah hidup benar sebetulnya menyelesaikan satu persoalan, mari duduk bersama secara bertanggung jawab. Hidup na hidup na disiamangin. Nah baru napa dua.
Nak pegodang musuh-musuhna ale yang godido ibana. Homa ale tuhat tu homa hupasahati. Jadi dia mau menyelesaikan juga masalah nak piadong musuhna. Ale langkah demi langkah dia mau memperbaiki menyelesaikan musuhnya itu. Nah, buado hita te molotagan nadok songoni. Musuh siap duru apalagi musuh siap bagasan. Adong musuh siap bagasan kekhawatiran, dorongan untuk balas dendam, dorongan untuk mangarehe muse, masialusan. Ada musuh dari dalam hati kita. Panas rohat tau. Mohop molo binegi hata. Itu wajar. Alena di pangiduni si Daud di sonakit cara ni bana diatasi bana emosi mana. Amangina. Jadi ujungnya dia katakan bagaimana mau menyelesaikan dopak musuh ini na di dok dison. Kita ya yang pertama bawa dalam doa. Kedua, jangan anggap dia musuh. Tetap menjadi kawan dan sahabat. Molot didok sada amaniru ya sebenarnya dan ngadong musuh tadi portibio. Dan ngadong musuh tadopak dongatta. Dan marmusuh hita dopak dongatta. Na adong aha. Na adong perbedaan pendapat do. Itu. Ay kan olo do berbeda pendapat do mabasi bociri sudi. Nah di sodo hita ikom melati bagaimana kita mengelola kalaupun kita berbeda. Waduh benota. Ay daksi di bagasan rumah tangga pesipata semuni. Bisa saja berbeda satu-satu waktu pak kata yotai. Pendapat kita do ama ina bisa berbeda. Ale buahado benota berbeda. Dapatan na pikirat berbeda pada potta tanggapatta. Ale itu juga bisa kita sehati sejiwa dohot satu tujuan. Odo na pinangiduna. Nah, kondisi-kondisi na songonoma di patuduhon si Daud gabe proposal na tu debata. Posisi tawar na tu debata. Dan ngalusamu biau Tuhan. Ay ngasongoni hula. Alana bagaimana sopi ni pikiran ni borak ni petis tahun ni dilalai bana. Dak tahap bebana. Ale dang barani bana lapatan nanakin. Madok dirina na si tong. Dia tetap mengkoreksi dirinya. Mengevaluasi sudah ulauna. Pagkatayon na suaksoni. Olo ibana mardame. Mardeng gadot akadongan na berbeda pendapat. Ini. Roma tuhat tadi bereng. Daud. Lapatan na. Kau ado karani. Kau bebas kontrol. Ado karani. Bisa memenuhi kriteria. Nah, ada unang lupa hita, tongdo porsia hita, debatado nama mutusun narikot di hita. Dia langkah-langkah yang terbaik dia akan lakukan. Boido songon nahudo amang martangiak kita di sohon. Di pergumulatta songon bangso manang songon hala kristek kita di Indonesia. Aisi naso acik rohana te. Tanda kutip majo. Isi naso ahadugar ni muruk. Isi naso emosi. Mulu adong madok disidangi adong jin kapir nina. Jadi waduh hita. Perlu hita lapatan nanakin. Menahan itu semua. Buan tutangi. Memang homdo aka penguasa-penguasa di Indonesia mabiki. So binoto alasan hati kan. Alay beri kamu ma bigi hamu ma tuhat tay mangalusi.
Nama dok adong jin kafir di Silangi, ditulak di Singapura. Dipakai di bata, na asing, mangalusi tangyak. Belum selesai memang. Ale sedikit na yang tadaotta ilala honotta hati dakonotta mangula do di bata. Mendengar do di bata. Nah suku-suku di hita. Apa nama masa di ngulum. Hai amu akan aporsia di Indonesia on. Apa nama masa di ngulum. Amu akan aporsia ruas ni huriah kabipirau manguno. Pasatu au. Martangiak kamu. Unang saya dulu kamu emosimu. Panas hati itu. Nakpe. Itu muncul dengan sendirinya alani pardaging ottau. Alai na perlu bohalo hita menguasai diri. Salah satunya asomalhum martangiang. Asa unang murah-murah mangalusi nakpe sipata. Ate mambejuk rohatta dia kapakatayon natabigi. Alay martangiang. Boy ita martangiang di Bagasaroa. Ayaw nama saya halos ini berkunjung. Alay sinisia nama toma mereng ngawudulaw. Alay martangiang di Bagasaroa. Tuhan parguguyaw patuluhon ajari yaw makatai. Makataw no. Dang dibigi halak tangiang ini. Alay Tuhan sudah bekerja. Ido. Nah, alani amang inang las marohatta modo di jauon hita eksaudi berteriaklah minta tolong pasak matang yang mu pangiduam mutu di bata alai sahab mai tatuari minggu depan haroro ni tod di Purbadia haroro tod di Purbadia dona mengajari kamu menginsapkan kamu menolong kamu imam dongani hita amin. Puji-pujian doa amon itu Tuhan disobah roh nami Tuhan upama alamat sayuli Tuhan panugu-nugumu do contoh ni ngulu sikap ni si Daud di hatiaon ibana mengadupi gudang akka persoalan-persoalan hasusaan dan penderitaan Tuhan alai marhite-hite langkah demi langkah nah huidahami hubigihami di kesaksian na dison saya mamabain Tuhan mengajari kami asa terbaik kami Tuhan mengadupi sudi na masa di ngulu namion pos dorohan nami mangulu jalan mangula doho patongon-tongon akan adingkan nauli bahasa Tuhami atok Tuhan mengasahoni marhatu tuhoni hubuak kami maaka amanami inanami nang anak kon nami tua dupamu di akanagali alani parsahiton ima nyonya sinaga boru sinambela Gloria Emelia boru pangaribuan Hanna boru sinaga tupal nenggolan situa evangelis nyonya te pasaribu boru sianipar situa saut siagian boru siregar Elpin Manik Nurmani boru si hombing Benny Daniel Marpau, nyonya si Marmata boru si Mangucong, nyonya si Manjuta boru Panjaitan, nyonya si Tua Marbun boru Nenggulan, si Tua SP Utasoit, Edison Hutapia, nyonya si Han boru si Tanggang, Las Maria boru Panjaitan, MC Mamora, KM si Hombing, Raden Marpaung, TP si Manjutak Siti Mawar boru si Lalahi, nyonya si Turus boru si Nambela, nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, Situa Tanti boru Manurung, nyonya Sitorus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing, dohot inanami nyonya Simorakir boru Tapubulun pemulihan di Jabu, pos doroanami Tuhan, jala makilala hami, todimma mangalula do atam. Na mga liang gugu tu akka ubat tangiang suaksoni akka si panganon do vitamin asa marhitiho manabay gugu di nasida do pakirimon pabua tarbain nasida do tok-tok Tuhan
laho mangula marpikir lau mangidohon gogo do pesiako urupi sudah ka keluarga do anak kon nasida gawe parhitiamu Tuhan mangalihon semangat dohot ubat di tonga-tonga ni keluarga nang akka ruas namarsak ala nina tinading nina hinaulonganna ubuh kami apuli jala pargugui manasida nang akka pelayanan di huriam marhitiaka program pos doroanami sai patuduonom mudo jala leonom mudo akan rekod di pamikirion nasada do di pangulahon na bersama patulucot sudi nang akka program do pelayani mau liati madiho pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aku
Apa sahab mapeliatta tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nileomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalak ramoti asa uparhasyak kami pilihanon. Pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silew-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajomu, say sauk malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhamis darion hanguluan siapari, sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangunjunan, palua mahami siat pangago. Patoktong maroham tu debata mula mahamu jalo hamu ma pasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tu todim. Kami atas nama Padita Sudiah KBP Rawamangun do Parlado do Pakobas Parhubas Sadarion Pelayan Ima Parageda Sijatiting do Sian Sinantan Nakin do Sudi Kolektan Seksi Musik do Hot Multimedia Pasahat to Tuhamu. Salam Exaudi Martangi yang Mahita. Amin.